Hepinize selam dostlar. Şimdi daha önce yaptığımız bu solar kontrol ünitesini revize edeceğiz. Şimdi onun yapılışını anlatacağım size. İlk önce ürünü tekrardan tanıtayım isterseniz. Bu yaptığım ünitede 14 amperlik bir tane jel akü var. Solar şarj kontrol ünitesi var. Şimdi revize etmemizin sebebi burada USB girişleri vardı. Burada bir kırılma oldu. Bunun yerine ben internetten sipariş ettiğim USB giriş ünitesini buna monte edeceğim. Ayrıca ürünü tanıtıyorduk. Burada kendi yaptığım bir tane LED lamba var. Burada girişleri var. Oraya takıyorum. Şurada da anahtarı var. Gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda 20 wattlık bir tane panelimiz var. Bu akü için gayet yeterli oluyor. Doğaya çıktığım zaman rahatlıkla kullanabiliyorum. Burada revize etmemin sebebi buradaki kırılan USB girişlerini kullanamadığım için bu USB parçasını buraya monte edeceğim. Ekstra USB girişimiz olacak. Şimdi bunun yapımına geçelim. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Bu yapacağımız USB girişlerini, bu ünitemizin arka kısmını şuraya yerleştirmeyi planlıyorum. Şurayı deliğini açarak bunların giriş şeklinde buraya yerleştireceğiz. USB girişlerin aküye bağlantısı için kablo seçimi yapıyoruz. 5 volt çıkacağı için çok fazla kalın bir kabloya ihtiyacımız yok. Şuradan atıl kablolardan kendimize alalım. Kırmızı ve siyah seçiyorum. Bildiğiniz gibi her zaman kırmızı artı uçtur arkadaşlar. Şimdi bunun lehim işlemlerini yapalım. Evet arkadaşlar. Kırmızı kabloyu artıya, siyah kabloyu eksiye bağladık. Şimdi bir deneme yapalım. Aküde de aynı şekilde siyah kabloyu eksiye bağlıyoruz.
Kırmızı kablomuzu da artıya bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi ışık yandı. Şu anda üstünde ışığımız yandı. Ve bakalım telefonumuzu şarj edecek mi? Onu bir kontrol edelim. USB girişinden bağlantımızı yapıyoruz. Ve telefonumuzu takıyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi şarj etmeye başladı. Diğerini de kontrol edelim. Şimdi ürünü internetten aldık ama sağlam mı değil mi onu da bilmiyoruz. Evet, orası da kontrol ediliyor. Gayet güzel şarj ediyor. Şimdi bunu tekrar söküp ünitemize monte edelim. Evet dostlar, deliğimizi açtık. Şurada USB girişlerimizi buraya yapacağız. Arkadaşlar buraya USB girişlerimizi yerleştirdik. Yalnız ben her ihtimale karşı bir tane anahtar yerleştirdim. Gördüğünüz gibi şurada yanan ışığı görüyorsunuz. Şu vaziyette. Şimdi sistemi tekrardan toparlayalım. Evet, artık akümüzde USB girişimiz oldu. Şurada da bir anahtarımız var. Işığı da var. Şimdi bunun üstüne bir kulp yapalım. Dostlar, bu daha önce yaptığım mini akü sisteminin tanıtım videosunu, anlatımını ilerleyen zamanlarda çekeceğim videosunu. Takipte kalın. Görüşmek üzere.